Today is another Family Sunday. 今日はまたファミリーサンデーがやってきました。 Let me ask you a question. 皆さんに質問したいと思います。 Is church fun? 教会は楽しいですか？ Of course it's fun. もちろん楽しいところです。 But でも、 Family Sundays are even more fun than usual. ファミリーサンデーは特に楽しいです。 So I hope you came ready today. 皆さんも準備してください。 Because this morning we're talking about Zechariah chapter 6. 今日はゼカリア書の6章について話します。 All along I've been saying the same thing. 毎週同じこと言いますけども、 Zechariah teaches us about living a lifestyle built around worshiping God. ゼカリア書は神様への礼拝を中心としたライフスタイルを教えています。 In other words, it teaches us about the worship way of life. 言い換えれば礼拝のための人生ということですね。 But you know, people usually they need reasons to do things. 人は大体何かをするのに理由があります。 You know, when I was a kid, whenever I got into trouble, my parents would ask me the same question. 私の両親は私がいつも何かいたずらをするために同じ質問をします。 Why did you do that? なんでこんなことしたの？ It sounds easy, but it's a really difficult question. なんでしたのって聞くのは簡単ですけど、実は答えるのが結構難しいんですね。 It's especially hard to answer it when you're under pressure and your parents are really upset. 特に自分の親がね、怒ってプレッシャーかけてるときはね、特に答えられない。 Has that ever happened to any of you kids? そういうことが、子供の皆さん、そういうことが起きたことありますか？ Only Thomas and Eric. Well, 2人だけでかな？ I'm sure it hasn't happened to any of you. いや、もう多分ね、ここにいる子供たちみんないい子ですから、そんなこと一回もないと思います。 No doubt, you're much better behaved than I was as a child. 多分私が子供の時よりもずっといい子だと思います。 But as a kid, I always had a standard answer to that really hard question. そして親に何でしたのって聞かれた時に私がいつも答えるのはこの言葉です。 Why did you do that? 何でしたの？ I don't know. わかんない。 However, my parents never seemed to be satisfied with that answer. でも私がいつもそれを言うたびに私の親はすごく不満そうでした。 They wanted to know the reason for everything. 親はあなたがすることすべてについて理由を知りたい。 Sometimes there just isn't a reason, okay? 時々ね理由がないこともあるんですよね。 But people are like that. でも人ってそういうものですよね。 If we're going to do something, we need a reason to do it. ね、私たちが何かをするときにそれにはおそらく理由があると思います。 We're always asking, why? 私たちは質問します。なんでこれをするんだろう。 And the same thing applies to the worship way of life. で同じことが礼拝のライフスタイルにも言えます。 If you tell someone, you should worship God, もし誰かが神様を礼拝しましょうと言ったら、 immediately they'll ask, why? あなたは聞くでしょう。なんでしないといけないの？ This is the question that Zechariah 6 answers. そしてゼカリア書はこの質問に答えてくれます。 And Zechariah gives us a pretty simple answer. ゼカリア書はとてもシンプルな答えを与えてくれます。 We should worship God because of who He is. 私たちは神様を礼拝するんです。なぜならばそれは神様が礼拝にふさわしいお方だからです。 Specifically, three things about God inspire our worship. で今日は特にその神様のご性質のうちの3つに集中したいと思います。 First, 1つ目、 God is a promise-keeping God. 神様は約束を守るお方だからです。 For this, we're looking at Zechariah chapter 6, verses 1 through 3. ゼカリア書6章を見てみましょう。 And the kiddos are going to help us out. I can get this to come on. There we go. I looked up again, and there before me were 4 chariots coming out from between 2 mountains of bronze. The fourth chariot had red horses, the second black, the third white, It's better if you and pass. the third false. The bold, all of them powerful. 私が再び目を上げてみると、なんと4台の戦車が2つの山の間から出てきていた。
山は聖堂の山であった。第一の戦車は赤い馬が、第二の戦車は黒い馬が、第三の戦車は白い馬が、第四の戦車は馬だらけの強い馬が引いていた。Thank you, kids. Great job. 読んでくれてありがとうございます。This sounds a little bit strange. これはちょっと変な感じがする文章ですね。But the mountains represent God's presence. でも山というのは神様の存在を表しています。And the chariots represent God's ability to do things in our world and in our lives. 戦車というのは神様がこの世において、そして私たちの人生の上に持っている力を表しています。Remember, the Israelites had suffered in captivity for more than 70 years. イスラエルの民は70年間バビロンに捕囚されて苦しんでいました。And God had promised them rescue. 神様はあなたたちを絶対に救い出すと約束されました。This vision reminds God's people that He has kept His promise. そしてこの言葉をイスラエルの民が聞いたときに、神様は約束を果たしてくださると確信したんです。Have any of you ever made a promise and found it hard to keep? 皆さんは約束をしたけれどもちょっと守るのが難しいなと思ったことありますか？ Is there anyone out there like that? 手を挙げてください。Okay. I'm not alone. よかった、私だけじゃなかったんですね。I was going to say, you guys need another pastor, maybe. Well, maybe some of you kids have had promises that you made to your parents or teachers. 多分子供たちもね、ご両親や先生に約束したことあると思うんですけど。Anyone ever promised to clean your room? 約束したことある子供いますか？ Yeah, I made that promise. 私も子供の時やってました。I didn't do it. 守らなかったんですね。Anyone ever promised to study harder? 例えばもっと勉強頑張るよって約束したことありますか？ Thomas, he's helping me out today. Anyone ever promised to stop staying up late reading manga? 例えば夜更かしして漫画を読んだりもうしないよと約束したことありますか？ Thomas again. トーマス、毎回手を挙げてくれます。Is there any kid who would help me out? I need a helper. ここで子供のボランティアを募集します。ボランティアしてくれる子供さんいますか？手を挙げてください。Okay. マリアちゃん。So, trying to keep our promises can kind of feel like trying to tape a brick to the wall. Yoshi's going to help too. Okay. I just so happen to have 2 bricks. Guys, stand that way so we can see you. Everyone wants to see your bricks. Okay. 皆さんにレンガを見せてください。Trying to keep a promise is kind of like trying to tape a brick to the wall, right? 約束を守るというのはレンガを。Okay. Settle down there. Settle down there. Okay. Let's see if we can tape these bricks to the wall, you know, because that's what you do at church. You tape bricks to walls. I'm 約 sure 束を守るというの all は the churches レ all ンガ across を壁 Japan, に they're テープでく doing っ this つけるようなもの today. かもしれません。Okay. Yeah. Okay. So now I want to not just anywhere on the wall. Let's tape it here because I don't want you to wreck our じゃ wallpaper. You あ know. ここの柱にそのレンガをくっつけてみてくださ So go ahead, give it a try. い。どうぞ。 Okay. Is it- お Whoa. It's not working. You're doing something wrong. It's not working. くっ Maybe つ Yoshi か can ない do よ、 it. くっつかないよ。 Yoshi can't do it either. あれ、よし君 What's もくっつ going かない on? の？ So Tape is too weak. what's the problem, guys? Why isn't this working? なんでくっつかないの？ Is the tape sticky enough? No. Yeah, the tape is not sticky enough. テープの粘着力が強くないからです。 No matter how much you try, with this tape, you're not going to stick that brick to the wall. どれだけ頑張ってもこのテープではレンガを壁にくっつけることはできません。 Our ability to keep promises as human beings is like this. 私たちが約束を守る私たちの能力というのはそういうものかもしれません。 None of us can do it perfectly. 誰も完璧に全ての約束を守ることはできないと思います。 None of us keeps our promises all the time. で、私たちが全ての約束をいつも守っているとは限らないんですね。 Oh, we intend to keep promises, いや、私たちは守りたいと思いますけども、 but you know, things happen. でもいろんなことが起きます。 We get busy. We get busy.
忙しくなったり、We get distracted. 邪魔されたり、 We forget. 忘れてしまったり、 And all of us have let people down. で私たちは人生の中で人をがっかりさせたことがあると思います。 Thank you for the entertainment, guys. Kids don't keep their promises perfectly. 子供でも約束を完璧に守ることはできません。 And parents don't keep our promises perfectly. でご両親、親も完璧に守ることはできません。 Friends don't keep their promises perfectly. 友達も完璧に守れないでしょ None of our tape is sticky enough. So you う。 show 私たち them. 全員が持っているすべてのテープは力が足りないんです。 It's just not sticky enough. 本当に接着力が足りない。 Glue, that's one idea. But have you ever heard of nano tape? でもナノテープというものを聞いたことがありますか？ See, this is super cool stuff. これはもうやばいものです。 Instead of glue, it uses the attractive electrical force of atoms to stick to things. よくわからないんですけども、なんか原子と原子の電気の結びつきの力を使ってくっつけるとかいうよくわからないものです。 I'll teach you something really cool, kids. That force is called the van der Waal force. Okay. じゃあこれでやってみ It's a ましょ guy's name. う。Okay. So, impress your teachers with that. Okay, stop doing that. Let's put the tape on there and see what happens. Okay. テープを貼ります。 You put the tape like that, お and then Tape you. をくっつけて。 By the way, this is not sticky. スティッキーじゃないのを貼るっていう。 Yeah, it's not sticky. You can put it on, but it is hard to cut. It turns out. でもちょっと切るのに硬いですね。 Okay, so Okay. 来た。 we'll put your nano tape on. Okay. ナノテープをつけ Now, ました。 Yoshi, do you want your nano tape or よ not? し君のレンガにもつけるね。 Yes, he wants it. So let's cut some nano tape for you. さあどうなるかな。お、It's a clear tape. Okay. Okay. No, まだまだ。 So まだま so だ。 you can see this is not really sticky, これはそんなに粘着力が強いテープではありません。 but nonetheless, でも、おお。 Oh my god. thank you. すごい。 You guys did awesome. すごいですね。ありがとうございました。 Isn't that cool? すごくないですか？ Listen, God is not like humans. 神様は人間のようではありません。 When he makes promises, he always, without fail, keeps them. 神様が約束したらどんなことがあっても絶対に全うされます。 We who know God have seen him keep his promises many times. で聖書の中には神様が言われた約束を守られるところが何回も出てきます。 He never fails us. 神様は絶対に私たちを失望させる方ではありません。 He never betrays us. 神様は絶対裏切ることがありません。 He never makes us feel that a job, an appointment, or an opportunity matter more to him than we do. 神様にとってはその仕事が忙しいとかそういうことは全くなく私たちをいつも最優先してくださる方です。 He always keeps his promises. 神様は約束を必ず守られます。 His tape is always sticky enough. 神様のテープは強いんです。 That's just who he is. それが神様のご人格なのです。 And everyone who has experienced his promise keeping wants to worship him. その神様の誠実さを知るときに私たちは神様はなんて素晴らしいお方なんだろうかと礼拝したくなるのです。 There's something else about God that inspires worship. さもう2つ目のポイント入りますけども、 He is a battle fighting God. 神様は私たちのために戦ってくださるお方です。 Okay, we're going to have the kids again. また子供たちに聖書箇所を読んでもらいたいと思います。 When the powerful horses went out, they were standing
straining throughout the earth. And he said, Go throughout the earth. So they went throughout the earth. Then he called to me, Look, those going toward the north country have given my spirit rest in the land of the north. この強い馬が出て行き、地を駆け巡ろうとしているのだ。そこで彼が言って、地を駆け巡れと言うと、それらは地を駆け巡った。その時、彼は私にこう告げた。見よ、北の地へ出て行った者を、それらの北の地で私の怒りを鎮める。Thank you, guys. ありがとうございます。So this vision pictures God as a warrior. この箇所では神様が戦士として表現されています。 God has sent out his chariots, 神様がその戦車を送り出します。 and his chariots are for doing battle. で戦車というのは戦いのために用意されるものです。 Also, the north was where the enemies of God's people had come from. そして北というのは神の敵がいる場所です。 And God's spirit is at rest in the north. で神の霊がその北の地で北の地で休むと書いてあります。Whoops. Whoops. おっとっと。This means God had defeated the enemies of his people. それはその北の地を神が、征服したということを表します。This tells us something important about who God is. ここから神様がどんなお方かということを知ることができます。God fights our enemies. 神様は私たちの敵と戦ってくださるということです。He is a battle-fighting God. 神は戦いの神なんですね。Can any of you kids blow up a balloon? Raise your hand if you can blow up a balloon. 皆さん、風船を割ったことがあるお子さん、手を挙げてください。Okay, can I have a couple of kids who haven't helped yet? ま Come た up. 2人お子さん You've already helped, Yoshi. 助けてもらえますでしょうか。 Okay, ボランティア2人お願いします。we're going to have a little contest here. Actually, I need 3 kids. I あ、 forgot. 3人です。3人お願いします。 Okay. Okay, so Zion, you hold this one. Don't open it. Don't まだ open it. まだ箱を開 Okay. けないでください。 And you two, okay, face that way. We can't see ya. Don't open those till I tell you はい to. 開始の方を見てくださ We're い。 going to have a contest and we're going to see. There you go. でこれからコンテストしたいと思いま Come over す。 here. Oh, sorry. There goes that other one. Okay, so when I test things, I should do it for the long haul. So let's do a little timer here. What I'm going to do is I'm going to time you and see who can blow up the balloon the fastest, if I can find 今 it. から時間を計りますけれども、誰が一番早く風船を膨らませて割ることができる Okay. か。 Okay, when I say go, open it わかりますよ。 and blow up your balloon. Okay, go. Go! No, not all of you, just you. 箱を開けてください。 Okay, you're going slow here. Open it. Now, can you blow it? Blow it up. はい、膨らませてください。 Blow it. 膨らませてください。できるかな？ Okay. I'm thinking you're not going to win. Yes. Nice. Okay. That's good. 21 seconds. That was a bit slow. Brevin, you 21 think 秒 you- でした。 Good job. ありがとうござい Good ま job. You す。 can tie it if you want. はい。 Okay. Now, Brevin, can you be 21 seconds? 21秒を超えられるか。 Here we go. Go. Go! Go! 5 seconds. 6, 7, 8, 9, 10, 12. Okay, I think you got about 14 there. OK、14、あ、14秒でし Okay. た。 Now it's your turn. 頑張れ Go for it, Zion! 頑張れ頑張れ You can do it! ザイオン君できるやればできる Go! やればできる頑張れ頑張れ Okay, I think I've made my point. ありがとう Okay, so what's wrong with this picture? さあ何が問題でしょうか Zion just can't do it. あこれはちょっと無理ですよね You know, everyone in life eventually faces a difficulty that seems too big for you.
人生の中で私たちは時折このように自分には解決できないよという問題に出会うことがあります。 So maybe it's a college exam. 例えば大学の入試かもしれません。 It's bigger than you, right? もうザヨン君よりも大きいですね。 Or maybe you just can't find a friend. または友達ができないとか、 And maybe your work environment is super difficult. 例えば職場の環境が良くない、 Maybe you have a child with a terrible disease. または自分の子供が重い病を患っているとか、 And you just feel completely overwhelmed. あなたはもうこの問題を私はもう手に負えないと思うかもしれません。 You're thinking, why does everyone else have a normal balloon and I have this? で思うでしょう。周りの人は普通の風船なのになんで私だけこんなでっかい風船なんだ。 Isn't that right, Zion? そう思うでしょ Why have I been given a weather balloon? う。なんで普通の風船じゃなかったんだろう。 It is not fair. 公平じゃない。 I want you to know something. 皆さんにお伝えしたいことがあります。 When the situation is impossible and we don't know what to do, もし状況がもう解決不可能に見えて何をしたらいいかもわからないとき、 our God fights our battles. それは神様があなたのために戦ってくださるときです。 Unfortunately, I have some helium to illustrate. そしてここにヘリウムがあります。 Let's see if we can deal with this problem. さあ解決できるでしょうか。It turns out that 400 liters of helium is not quite enough. 400リットルのヘリウムでは But ちょっ where's と足 my りなかったようで string? す。 It's over here. Okay. Okay. You want me to hold this for you? Yeah, could you hold this and keep it Yeah. inflated? Maybe you could actually tie it. Everything is Sugoi at Tika, where our motto is, why have a balloon when you can have a weather balloon? Okay. Okay. Nice. Well, there we go. はい、できました。 Next time, I know to buy a bigger cylinder of helium. 次回はもっとでっかいヘリウムのボトルを買おうと思います。 That's it, guys. Go back to your は seat. い、ありが Thank とうご you. ざいました。Who here has ever seen God do the impossible in your life? この中で神様の奇跡を体験したことある方いらっしゃいますか？ I see the flaw in my plan. Okay, guys, you can play after church, I はい promise. 礼拝の後で遊びましょう。 Okay, let it go. Thank you. はい、ありがと We'll just leave it over here.
Again, who here has seen God do the impossible in your life? はい、この中にいる方で神様の奇跡を体験したことがある方いらっしゃいますか？ God fights for us. 神様は私たちのために戦ってくださいます。And that truth inspires worship. で、私たちがそのことを知るときに私たちは神様を礼拝するんですね。 There's one more thing about God that makes us want to worship Him. 最後にもう一つ神様のご性質についてお伝えしたいと思います。 God is a purpose-giving God. 神様は私たちの人生に計画をくださるということです。 One more time, kids. さあ、また聖書箇所を子どもたちに読んでいただきたいと思います。 It is he who will build the temple of the Lord, and he will be clothed with majesty, and will sit and rule on his throne. And he will be a priest on his throne, and there will be harmony between the two. 彼は主の神殿を建て、彼は尊厳を帯び、その王座について支配する。その王座の傍わりに一人の祭司がいて、この二人の間には平和の位置がある。Well done, guys. はい、ありがとうございます。 This verse is talking about two things at the same time. この箇所は2つのことを同時に話しています。 It speaks of Zerubbabel, who will rebuild the temple, ゼルバベルという神殿を建て直す人のこと。 and it speaks of Joshua, who will be the priest. そしてヨシュアは大祭司になるヨシュアですね。 These two men work together for the benefit of God's people. そしてこの2人は協力して神の民のために働きました。 They will help the people return to the worship way of life. そして彼らは民が神への礼拝に立ち返るようにと助けました。 But this is also bigger than them. でもこれは彼らにとっては彼らにはもう到底できるような仕事ではありませんでした。 These verses are a prophecy about Jesus, who will be both priest and king of God's people. そしてこの箇所は実はイエス様が私たちの王であり祭司になられるということも予言しています。 So God has given his people a purpose right now. で神様はご自分のために計画をくださいます。 But God also has a future plan for his people better than anything they can imagine. 神様のくださる計画というのはもう私が想像するよりもはるかに素晴らしいものです。 He also has a future plan for you. そして神様あなたの将来の計画もお持ちです。 But many times what God asks us to do seems really, really small. でも時折神様が私たちにしてほしいと願われることはすごく小さいことに感じるかもしれません。 All right, just invite a friend to church. 例えばお友達を教会に誘ってほしい。Okay. OK、わかりました。 Help with the worship slides. 例えばウォーシップのね、このスライドを動かすのを手伝ってほしい。 Okay. Just obey your parents a little bit more. または神様があなたにあなたの両親のことを言うことをもっと聞きなさいと言うかもしれません。 Yeah, I could do that. ああ、わかりましたよ。やってみましょう。 Just practice praying and asking God to help you obey Him. そして祈りの中で神様に従うことを学んでいくといいと思います。 All right, I can do that. はい、まあね、それできると思うよ。 This is pretty unimpressive, isn't it? でこれはそんなにすごいことではないよね。 So I know what you guys are thinking. You're thinking, Pastor Chris can't blow up balloons even as well as the kids can. 皆さんはおそらくクリス先生は風船を子供よりも膨らませることはできないのかなと思ってるかもしれません。First of all, it's hard. まず一つ目はこれ結構難しいんです。You know, the jobs that God gives you to do may seem really small. で神様が皆さんにしてほしいと願われることは時に小さく見えるかもしれません。 But in the future, when Jesus comes back, everything's going to change. でもイエス様が将来帰ってこられる時に全てのことが変わります。 When that happens, let me show you what it's going to be like. でその時にどうなるかをここで表現したいと思います。 Kids, you're not going to want to miss this. 子供たちこれ You guys watching? 見逃さない方がいいですよ。 You can come closer if you 近 want. くに来てもいいですよ。 Are you close enough? え Okay. There it is. 近くに来ていいですよ。わ
Here we go. Check this out. さあどうでしょ What's happening to the balloon, guys? う。何起きてますか？ It's getting big. Check it out. This game flowing. Step a little bit away. ちょっと後ろに下がった方がいいかもしれません。 Keep watching. It's not done. Okay, move away so they can see out there. You guys are having all the fun. あ、ちょっと後ろに下がった方がみんなが見えると思います。 Check it out. Good. Could, oh, where does this switch? 大きくなっていくんですよ。 Okay, isn't that amazing? わあ、どうでしょうか。 Now, this is the part I really like. Watch this. Pretty cool, huh? You guys can sit down. はい、ありがと In the end, we'll see that God has used something small for something big. う。で、神様はたとえ小さいと思えることでもそれを非常に豊かに用いることがおできになります。 Prophecies like Zechariah remind us of this. この予言がこのことを私たちに思い起こさせてくださいます。 And knowing that God has a purpose for us both now and in the future makes us want to worship Him. Yes. そして神様の計画、あなたに対する計画が今もあり、そして将来の計画もあることを知ることによって神様を褒めたたえたいと思うんです。 Why should I worship God? なんで神様を礼拝するんでしょうか？ Why should I become a Christian? なんでイエス様を信じてクリスチャンになる必要があるんでしょうか？ God keeps His promises. 神様は約束を守られるお方だからです。 God fights our battles. 神様は私たちの問題を戦ってくださるお方だからです。 God gives us purpose. 神様は私たちに計画をくださいます。 This is why we worship. だから私たちは神様を礼拝するんです。 This is why we have hope and peace. ここに私たちの希望と平安があるんです。 If that sounds good to you, hey, why not become a Christian? もしこの今日聞いたことで本当にそうだなと思うなら、今イエス様を受け入れてクリスチャンになることができます。 If you're interested, just let us know. もしもっと知りたいと思われる方は私たちに教えてください。 Worship team, come on.